Wel mae'r stydi'n lan, mae'r drymiau wedi mynd. Mae angen i fi ffonio Brenda, a diolch iddi am estyn allan ac agor yr amlen. Mae eisiau i mi flaenoriaethu yn lle canu, mae eisiau i mi garu. Faint o gloch yw i? Dwi'n aros am bobl i ddosbarthu bwyd o'r fan. Nid fi archebodd hi, ond y person pwysica. Mae eisiau i mi gymedroli, mae eisiau i mi flaenoriaethu. Mae eisiau i mi, mae eisiau i mi, mae eisiau i mi, mae eisiau i mi. Arafi, mae eisiau i mi gymedroli. Mae eisiau i mi beidio aflonyddu, peidio aflonyddu, peidio aflonyddu, peidio aflonyddu. Dwi'n gweld dyn yn rhedeg lawr y stryd yng nghanol lôn. Mae'n edrych yn heini. 20 o flynyddoedd yn ôl, gwnes i union yr un peth. A rhedeg marathon gan geisio curo 2 awr. Hanner ffordd trwodd ar ben flyover Gybalfa. Mi fwres i'r wal, mi fwres i'r wal. Dyna beth ti'n cael am frysio a mynd yn rhy gyflym. Yn lle ymarfer, es I weld theatrau ymylol yn ail ddinas yr Alban. Dan yn barel, ffrind platonig o Bontypridd. Dysgodd eiriau I mi, geiriau Saesnig, fel alacrity. Mae'r dirgryniadau yn amlwg I mi. Doedden nhw ddim ar y pryd. Ac fe, orffennes I y marathon y tu ôl I bersonolaethau enwog.
Felly'r neges yw i bwyllo ymarfer ac ystyried amgylchiadau ar y pryd a meddwl ydw i'n barod? Ydw i'n barod i ddygymod? Ydw i'n barod? Ydw i'n barod? I ddygymod? Ydw i'n barod i ddygymod? Ydw i'n barod i ddygymod? Ydw i'n barod i ddygymod?